Bapapa ni bamama, ke kaula yaka, twinifakijoka bikasakana, bwala nwikela a tisansi nuna tia Mivebela, Luilu Profond TV. Tudi a muno mwa mu mbu ya Chowa. Tukadi bashikati naha, bwa kwisa mboko bwa tisansi nete tia Mivebela, tidi babikane ya Luilu Profond TV. Tina kayanyi, tudi ni tata Jean Willy Kayumbi wa kalali ni mushia, tata Jean Willy ya kikaulaka. Ki tudi na tata Pasiango yo mwamba. Tudi batala mama mungachi mwitutu, mama Pascaline Mbelu kikaulaka. Ki tudi na tata Frank. Tudi tisumbu titamu tia Luilu Profond TV. Tata Jean Willy, itwambilaka katia twasa tisansi ne tia bindidimba muno mwa mu mbu ya Chowa. Itwambilaka mushindu kayi udi midimu yendi ya kuhala. Tata Patient, nakufijoka bikasakana bwa dijoja budina dia dina nkawu. Ana mutu akadi baleji bana betu bwa neya, tudi biyoka, ibwa kwibaka dili mudimu. Tia bin bin, tisansi tutu tidioka, tidi mukachi mwa kutumika, bilenge ni bibin bie. Kadia, ana muna kadi muleb mu émission e ndonga mutu abalongo kumusango shala bwa neya, tuchidio kubutambwila, kuchidio kan tumian tukwabu. Tudi katwi twendi bilengel to. Bu tumian kai, soutien utukaka mo kuli bana beta, bwa ne bitwambulwishi. Bwa tutu kayetu ketu, katwa kukumana bwala. Ni mutu di banyi batatu ku bietu bwa neya, tukamoka chinechi, tukamoka chikansanga, tukamoka bitkahana, bitwakana dijinga bwa kutanga mudimu ino. Na mbia bikamba bwa ne chisang, en chihol kahanda, chitali mushindu wa kuitechi. Nanga, tuwana kweto bitukadi nabi, en bia mbia kutumika nabia, tubashal kabak binjili bwa neya, bana beta, badi mukachi mwa kwitulonda, habula bututul. Midimbi yineya ya Luilu Profond TV, bwa neya, kai bituvulamina. Tukaka mbatu bosi. Que ça soit ba homme politique, que ça soit ba seba, echi ba commerçant, que ça soit bina midimu ya mbula matadi bwa neya, badi mwa kwituko chikama, bwa midimu tutali mushindu ka bwa kwenda bilengel. Nankawa, midimu iyende bilengel nta Patient, na tudi batakimene bwa neya, bana betu bikumvu, madili mitambwa ne bitu kwa njoka. Kadi bwa ti ni mu tisansi nechi, midimu idioka, yende bilengel. Afaka tata Jean Willy Kayumbi, balene ya midimu yendenda bilengela ni tisansi ne tia Mivebela, tia Luilu Profond TV. Mama Pascaline Mbelu, itwambilaka ukwikela a midimbi ne ya Luilu Profond TV. Balesi ya bijoji ne ya, kadi i mianda kai imwakala tisansi ne tia ikwata. Mwa kwambiloko, bitutatala mu tisansi ne tia. Eyo, tata Patient, muka buti towa, uni mianda vuli tutatala, mubula buti tubujima. Tukakala ni mianda vuli ya kulonga, ya kujima, ya di dia maweja, ikwabu ya balongesha, ikwabu ya tungimba, bibi misambi ya maweja, ni ya bakwabu bitu batubikana lelu ne ba rappeur. Biosi abia bikakala mikala malongeshi mashilashilangana, ma bintu biosi. Bwa mu tisansi tute, ni ya bosi badi kule bwa mu babula bitu ta. Bikali tumvua ku mianda ya kwa, tumvua babanga tia kunoku bumvu tutuosa, tukali sinchimu tumvua mianda. Mama Pascaline Mbela, itwambilaka ni tisansi ne tia Mivebela, tia Luilu Profond TV, uwikelo mwa mama mu tisumbu tine tia, kumwakaloku mianda kwa bwa ini mwaka nwisamboku ni ba mama, kumwakaloku bulongolodi bwina bwa bwenya, enyi biebu mutalo ku mushindu kai bwa ne mwaka bikanoku ba mama, ba muno mu mbu ya Chowa, ba kukwa kukwa bwa, ne nwisamboku, ne nulongoshoku na ba mama kwa ba mwakala bi nlonda bisansi bine bi. Inga tata Patient, tukakaloku ni malongeshi ma ba mama, mwa abitatala bintu biosi bia ba mama, na nkwila mkwa ba mama, ni usonga kashi, ni umama, tukali ni malongeshi ma bintu biosi abi. Ni tumanyi kumushinda, wa kwilama, ku chibele ba tutu ba nsongaji ni ba mama longoshi mosi mikakalo. Nansha mushinda wa kuyika, eyo, byosi bikakalo. Kadi ba mama kwa, bakaba mani kuvula minoki bikwabo, mushinda wa kuyika. Mwakalo miani bwina ya ba kuyungoka. Mushinda wa kuyika, basongakaja, ni ba mama, byosi ayi mwakalo. Byosi bikakalo tatu, mushinda wa kuyika wosi, ni nashi ni mushinda utu kamanyiki bwa kujima. Bwa lelo ba tutu ba mama kwa kachuntu manangu kwa ni lukasi nini bakwa baji. Kaba balongo ni nkalasi, bakwa to ni mbi kubikama. Tumamanyiki bosi bwa neya, tumani bwa kwenzi midimu yosi ayi. Tata Jean-Willy Kayumbia itwambilaka ni Luilu Profond TV, twantu imunga mu katisunga mat, kwa mukulu wa Augustin Kababatka Tak Michima. Kutoku miandi kwabu ihitakan kwinu kwa. Miandi ya kanyoka. Tuyayi na mulundu machonya mukulu wa Fidao Binene Matenga. Kuhitakan miandi kwabu ya mukanyoka. Ni chisasi chineche cha mivebele kuni bani betu bakai, badi kule, badi ku mat ma Katanga, badi ku Chinsansi. Ni Luilu Profond TV, kumwalo mushindu wa deni mwakala, nujuka, nufika ku miabi ya nangawa, nusamboku ni bakulu ba kanyoka, ni batu bakwabo aneya badi kule, bibitalo, ni bumvona miandi kwa. Tapa siango ya mwamba, dijoja di bajoja, i dijoja busep, i dijoja tam. Na dumanyiki bwa neya, kwichilo ku midimbi yinei ya Luilu Profond TV, bana betu bosi badi bamwangalaka ha bula bututulu. Na bikala mwa kumanyika miandi ya muno mu luhuta. Na bikala mwa kumanyika miandi hihitakana hakwa Katisunga Mata kwa mukulu ha Augustin Kababatka Tak Michima. Bikakala mwa kumanyika miandi hihitakana hakwa ha ku mulundu Machonyi. Ku mulundu Machonyi ya mabija, kwa mukulu ha Fidao Binene Matenga Lomami. Na bikala kabidi mwa kumanyika miandi ya hakwa ha ku Kaninchine si kwa mukulu ha Mathieu Kabe Dial Kund, enye, ma Dial Mwinai. Ni bikala mwa kumanyika miandi ya hakwa ha ku secteur wa Kanda Kanda. Bwale territoire wa Luila, udi ni chefferie yisata, ni secteur umu. Bikakala mwa kumanyika miandi yosi hihitakana kwa ku secteur wa Kanda Kanda. Bikakala mwa kumanyika miandi yosi mu province wa Lomami. Nankawa mu chaîne witutu wa télévision, donc, Luilu Profond TV. Bikakala mwa kumanyika miandi yosi ya kunoka. Nanga, na bikala mwa kwibitu ku michi mbikasakana, ni na bimanyiki bwa neya, bikakala mwa kuheta miandi ilengele bwa ne kabavulamina, enkai bavulamina, miandi bikwa bia kwitutu kunoka bwala. Bwa chinganyi, ni tukala mwa kukwatoka eyi, kwibatumina eyi. Twangatoka eyi, tuteka mudimbi tuta. Twangatoka yawo, tuteka mudimbi tuta. Nanga, didi bani bidi connecté, bataloka bihitakana ku Kanda Kanda. Bataloka bihitakana ku Kaninchine. Bataloka bihitakana ku Mulundu. Bataloka bihitakana ku Katisunga. Bataloka bihitakana ku Kabini. Bataloka miandi yosi yaya. Na dumanyiki bwa ne bikakala suffisamment informé ha miandi hihitakana kuno kwichiloka ha mudimbu mutama wa Luilu Profond TV. Afaka tata Jean-Willy Kayumbia, mama Pascaline mbeli twambilaka, bale mne ya, nukakala, wakala bulongolodi bikakala bwa kwisamboku ni ba mama, kwisamboku ni ba sanda, babakaja, kaba kubikala bwa neya, baba kubika no kumudi tomate madita, mbwa les Luilu Profond TV kini bwa kala mwa muno mu mbu ya chowa, kuba mwek ba mama, nashi ba kungana njika, nashi ba ku Mbuji-Mayi, nashi ba ku Katanga. Bikala bwa ne ba kubika bwa ne nu kalongo kuna kumwisama. Luilu Profond TV, wikakala mwa kukutwaloko ni biambindi bwa kalongo mwisamba we nabo kakaloka kalutata. Ngeyo ta Patient, mwa kwikaloka ni kalutata, ni tujeni mwa kwikisa ni ba mama ba kuntengo yosi tuti abula bwineko. Kwikaloka ni kalutata. Bwali kalutata naka ifo kwikala kuya, ni bintu bitu byosi bya mujimwa, ni mushindu wa kwangu kwika juka fika ni kwina kwakwa, bikale na chilumbu. Ni twamboku bwa neya, ni njitungu jitu ni mbula bitu ta bosi bya mwa kwitwambulisha ku batu ba mama, ni abosi mwa mubula bwino. Bamoni bwa kutalo jisa, bitwambulisha ni kakie kosi kalo waka. Afaka mama Pascaline Mbela, tubatale ya kitwentu ya bafe kubulekela, Tata Jean Willy Kayumbia, mwakusambuka mai mibu kai ma bulekela, bwa mu mwisamba, mwino wo, tubatane ya, tuni bivulu bia kali kwisamba, kadi bwa kauloka, di kaji mwa longa na dia bulekela. Bwa muchi kahulu mwa tata Patient Ngoy wa Mwamba, na fwifwi joka bana betu bosi, bikele bakulata ha midimbi itama ya Luilu Profond TV, ne bafwi joka bikasakana, ne bambili bwa neya, bakati midimbi yineyi. Bitu katoka ni tutu batutumi ku midimbi yineyi. Après ça, ni balolomboka bwa neya, bitu soutenir. Bwa kwika kali bisambi a tutu kwimia, kuyo hale. Bwa kutala mushindu katuli mwa kwangata information, idiebu na dijinga bwa neya tuba tumenei. Na bikala mwa kwitu poser problème, bwala katwishi banji kwikala ni moyen de transport witutu bwala. Nanga tutu bayeto ku muntu wa neya, bwala namtala bwa ne mudimu ni mudengele kwata chitukutuku cheche. Twikakala mwa kusangala bikasakana. Bwala bungu nuyayi mwa mu Kahanda, nuyayi Kabinda. Bo, mimi nanganga toku dikutu diama, bwa ne, ninu fuchilo ku moto, ninu fuchilo ka nashi tuyayi ni kumbu shima kwa bwala, kwata makutu mama, futa machine nuyayi. Na bikala mwa kwitu ambulishi bikasakana, diba dia atu mama nu kutumika, twangangata information sa tuteke ha mudimi tuta. Batu bikakala mwa kusangala bikasakana. Na bwa muchika ulomwa, na lolomba betu bwa neya, bitu enza confiance, ha midimi tuta ya Luilu Profond TV, ni tudio kwa kwibakadili mudimu wa mukusu mulemuka. Twibakadili mudimu mulengela, udiebu ne dijinga ta Patient. Nafaka tata Jean Willy, mama Pascaline Mbela, mwa kulebo ku mai makia, watu patani ke tubafika ku bulekela. Eyo ta Patient, twambilokena, di population uti ba kubausi ba kule, bwa batalo disi ya batuta bwa imuka butitowa, kakie kosi kalebu na katukuta, ni nkanga bwa kwitwambulisho bwa netu kalu tuikuwala, mutwenze byose bikalu beni bikwala, bantu bosi bamoni bitulu bilolonga kubatoka, ni tutu badina, tutu bosi tolo bia kwa batwanga bia ku ntengo yosi na ya bulaba, tumoni bwa kuyimanyika ba tutu bosi. Afaka mama Pascaline Mbelu, tunufakijok batata ni bamama, basan, aba bosa babitulondela ha midimba ya Luilu Profond TV. Tufakijok tata Jean Willy Kayumba kwitaba netu sam, lelo wa ni mama Pascaline Mbelu. Tunufakijok tute sukum ni mwinun. Tudi ina hankachi a michim ya Luila Mulenga. Tufakijok tata Remy Kadima, wakadi witufatula kwinu kwaha. Bosi badi kule, wakwitu het, ibiehel. Tala ya namba lidi kushi kwa mivebela kwa. Iyi ina ya, ulanu wakutubikana, wituheta kabidi kakwiluta. Mafayo.